Австрехь Нохчийчоьнан вахархо Умаров Мамихан верна Оьрсийчоьнна дуьхьал болх бен къайлаха сервисаш ю бехке аьлла хета Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна. Царна тӀехь ду кху шеран чиллан баттахь Францехь нохчийн блогер Мансур Старый цӀе лелош хилла Алиев Ӏимран вер а, боху цо. Кадыровс дийцарехь, иза тешна ву ша стаг верна бехке ву бохуш йийца-яьккхина верси шеца гамо йолчу информацин машано арахецна хиларх. Ма хила тайникаш, шайн доьзал дола де, ца хуьлучу далахь, иштта хир бу шун кхоллам а, ткъа бехкаш Кадыровна а, цуьнан гонна а духкур ду, аьлла яздина нохчийн куьйгалхочо шен Telegram-каналехь. Оцу юкъанна The Washington Post газетано шен агӀонехь артикл арахецна, мехах киллерш лоьцуш, дозанал арахьа беха нохчийн диссиденташ хӀаллакбарх лаьцна. Материалан авторна Диксон Робинна хетарехь, регионан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна а, Оьрсийчоьнан президентана Путин Владимирна а критика ечу Нохчийчуьра схьабевллачу бахархошна тӀаьхьабевлла лелаш бу. Ша зорбане яьккхинчу материалехь журналисто цхьаьна тоьхна байина болу нохчий махках баьхнарш Британехь дӀовш деллачу Оьрсийчоьнан эпсарца Скрипаль Сергейца а, Литвиненко Александрца а. Цхьана йоккхачу схеман дакъа ду кхечу пачхьалкхашкахь Оьрсийчоьнан бахархошна кӀоршаме тӀелетарш дар аьлла хета Диксонна, цаьрца хьахош Дохехь вийна Кадыровн мостагӀа Яндарбиев Зеламха а, Стамбулехь вийна Эдергериев Ӏабдулвахьид а, Германехь вийна Хангашвили Зеламха а. ФСБ-н агенташ бу оцу зуламашна бехке аьлла хьажам бу Москвачу The Washington Post газетан коьртачу редакторан Диксон Робин. Иштта шен публикацехь яздина журналисто Украинехь хӀаллакбинчу цхьамогӀа нохчех лаьцна. Ткъа Украинан къоман полицино Нохчийчуьра ши вахархо лаьцна, шайн пачхьалкхехь къиза зуламаш лело Ӏалашо хилла церан аьлла. Киеверчу вайнехан диаспоран векало бина цунах лаьцна хаам. Дийцарехь, кху шарахь карантин кхайкхаяле веана хилла и шиъ Украине. Оцу пачхьалкхехь вехачу кхечу кавказхочо аьлла, лаьцначех цхьаъ Чичаев Ӏела ву, шолгӀаниг Айдамиров Валид ву аьлла. Нохчийчохь леринчу операцешкахь дакъа лаьцна а ву и шиъ, махкарчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан юкъайогӀучу ОМОН декъехь. Украинан къоман полицино шен сайтехь бакъдина и шиъ лацар. Шайн пачхьалкхера аравоккхуш сацам бан гӀерта уьш. Иштта бара Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.